Ikaroon niya mga master, mga ulama Islam, tungkol sa pagtakwil, sinamuin, Ar-Rahmanu 'ala al-'arsy istawa. Pag-istiwa, pagpanayin babaw si Allah arash. Takwilan niya usin mga kalak pag-istila atau ka-istawla. Before ini, kalabihan ng uhatibun, in farman si Allah Ar-Rahmanu 'ala al-'arsy istawa, in Allah nanayin babaw arash. Ini ni subay tayo mga unsing kita nyo kata, di magkadali na pinun. So ikat parat cahaya kita dikatakan in Allah nanayin bawah arash. Di ka makadjari ko in Allah wala naman nanayin bawah arash. Di makufur kita. Sumakawa in pagpaham ta bang pagpaham ta sin ayat namin in Allah nanayin bawah arash o dari. Bang in mga ahlus sunnah wal jamaah in pagpaham nila na bahagi ito. Muna-muna, in ahlus sunnah wal jamaah zaman si mga salaf, bang masabot na mga ayat, mga Ar-Rahmanu 'ala al-'arsy istawa, hipus. Way nalilayan, di na magpisarat, di na maglilay, ha? Samat na Imam Syafi'i rahmatullah alayh, amantu bima jaa min Allah 'ala muradillah, wa bima jaa min ar-rasul 'ala muradir rasul. Percaya aku, Aunulo na yung kabayta sin Allah alam sin Quran, pauno yung maksud kabayaan sin Allah. Percaya aku, aunulo na yung kabayta sin Rasul, auno yung maksud kabayaan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ay di mana yung mga salaf na kaunay ito, mga kaimaman, in sila, di nila nabis sarahon yung maana yan. Uno, karena in maana yan yung panghanglahi takwid nila po Allah ta'ala. Tupot Allah makaingat. Sin kanyok, kan kahimut-mutan sin maana yan. Sumakawa kayo na pusan sin zaman na kayo na pusan sin masa sampai pamasa na bihaon di maud in mano siya magsusukal iban magluluha magpawa sin pagad di iban ingat sehingga na biaka to amon awam ini biaka to amin bukod malawin pagad di mahilo kita ang kanna pinagtawilan na sin mga ulama biya na sin istiwa yaon in istiwa, pagpanimba mo sin Allah arash, matawag mga maana niya. Lamod din mga maana niya, kahar, pagkawasa, dan istila, pagkawasa. Lamod na rin mga maana niya, istikrar, pagtutog, hamog tampat. Na mga maana niya yan katan, aron in magsulang ni sin ayat na isa kami din siya, o yung ununo na isa man din pa Allah. Aron hindi magsulang. Di magsulang biyahin, besa pa masinong kahara, pagkawasa, di magsulang, iba sila sa kami kliyay. Arapon bang sa pa, nagutong pa istakarra, aming tumutog habawatang, na magsulang, iba sila sa kami kliyay. Maita, in pagtutog si hambut na, tumutog siya mo tampat, inyan magdato siya, tupot, exclusive ha mga jasad-saddah na Allah, bukod sa jasad. Nung Imam Ahmad bin Hanbal, man i'taqada anna Allah jismun la kal ajsam faqad kafar. Sisi pag-i'tiqad sin Allah subhanahu wa ta'ala jasad. Bukod sa jasad nato ini, jasad kakilaan sinakal nato, kana kufur pa tawil. Okay. Narapon yung magtawil si istiwa pa istawla, long sa kemanan long niya tawil si mga Mu'tazilah. Mga master matawid mga ulama nagtawil sin istiwa pa istawla. Biarkan Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Ambuk dan mga panakwilnya in istiwa istawla, magkawasa. Demikian hi Imam Ar-Raghib Al-Asfahani. Kaya wilannya in istiwa pa istawla, magkawasa. Namun dari doon hingga Ibnu Mubarak Al-Yazidi. Tiyak wilan niya istiwa pa istawla, pagkawasa. Yung sila rin ng mga salaf. 300 Hijriyah pataas. 300 Hijriyah pataas. So, ang mga taulog nila na Ibnu Mubarak Al-Yazidi yan, ang pagkamuktazila niya yun. Ang pagkamuktazila. Subhanallah. Namas tayo mga Islam, di mahinang hangkan. Amin magkarap ka kita tiukap tayo sa mga ulama ang pagkamuktazila ni Ibnu Mubarak Al-Yazidi sa kalin mo na tayo mauni mga kaptangan nila pasal sa mga ayat ini.
At mangdiha timpaan darong papanahon ta mga master mo dalam Islam, minsan sabi Imam Abu Hanifah. Minsan sabi Imam Abu Hanifah. Aun sa mga ulama, aun sa kaptangan si mga ulama riwayat si anak Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifah zindiq. So mga ulama mujma'un ala imamatihi Imam Abu Hanifah bisandan sahih in riwayat tertulis dan Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, anak Imam Ahmad bin Hanbal. Buat Imam Abu Hanifah yang bertaubat dalam situ atau wirah taubat zindik akidahnya sahih riwayat itu sama waqid dan Mataimah. Misalnya sabi Imam Tabari, nang Imam Ibnu Hajar al-Asqalani, Imam Tabari nang niya ang pagkasyiannya. Kita katikun Imam Tabari, ang tafsir Tabari ang pagkasyiannya. Lahu lam yatashayyu'un yasir. Ang pagkasyiannya titiyo. Naon? Di mo na tayo mauning mga tafsir Imam Tabari, ay mga isang. Pasal titiyo manusia in nagkabtangan niya tudani katan. Amuin pangandan sin pila-pila na tauyaw. Di akan da Ibnu Mubarak al-Yazidi, ang kabtangan sin kay balan mga tao na ni ang pagkamu'tazila, ang pagkamu'tazila. Yamilu ila al-i'tizal. Aw namuin titiyo inclination niya pagpamanga mu'tazila, niya ito yung sabab. Di katay masin tafsir sin mga ulama biakanda Ibnu Mubarak al-Yazidi. Sabi ito mga master mo dalam Islam, in pagtakwil sin istiwa pa istawla ini magunini takwil sin mga mu'tazila. So mga takwil sin mga ahlus sunnah wal jamaah dahil hasalaf 300 hijriya yadto saan pa yung malipakala. Master mo dalam Islam, amo yang timya kajawab ng Allah. Allah